chirangi chia Crown Paints, eyio ere ekampani namba eyemo eyio ekorosia chirangi ime y'ense eye iga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyire ase okoroisia ebinto biria bikomenya ase egeka, ngokwanera chirangi echio boigo chire chie chibrand ao ao, echio chire chingiya kerage. Chirangi echi iga nigo chire chi'ebirengo ao ao, buna bono mbabwate chirangi chi'ogoakwa ime y'enyomba, isiko y'enyomba, chiria chikomenteranigwa amaguta yaani oil, naboigo chiria chi'amache. Inyora ng'a chirangi echi iga nigo chire korwa ase chiria chie rigori riike, riria ria gati-gati, goika rigori ri'abanto abating'u. Boigo ime ya Uhuru Superstores Nero eduka yoka eyio ebwate emixer eyio egwochogania chirangi goika buna oraganie. Ochoganirie erangi eye iga ase eduka eye iga ya Uhuru Superstores, nabo okwegena buna ekala yao gwatagete nigo kwayenyora bw'ekeranu. Totarire rero erio bwenyorere abamanyi, naboigo eneke ng'a enyomba yao gose ase omanyete gose chire chi'ebiasara nchibwate okororekana okuya, na ayonsi Nigo araikerane ekero otumegete chirangi chia Crown Paints. Eduka eye iga ya Uhuru Superstores nigo egotoka ase enyomba ya Uhuru Complex ime y'omochie oyo bw'obosongo eyio ere ang'e n'eduka ya Safaricom. Boigo ngotoka bare ase enyomba ya JM Towers eyio ere ang'e n'ebenki ya Credit Bank. Ase amange, bakera esimi goetera ase chinamba chiabo 0111161500. Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Kipi kinachokusababisha ukose imani na mimi? Hivyo vitendo vyako. Ah, kwa hiyo ndio maana umeamua kunificha kama mkeo anaumwa eh? Unasemaje? Nilichokuambia nimemaanisha. Mimi ninachotaka ni kupona kwa mdogo wangu na si vinginevyo. Kwa hiyo shemeji, tekeleza ulichoambiwa. Ah. Mm -mm. Shemeji, yaani mimi kuongeza mke wa pili ndiyo tiba ili mke wangu aweze kupona? Sasa hii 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 ni dawa au ni masharti? Mimi sikutaki kukuoa wewe kwa sababu ya kufanya mapenzi. Lengo la mimi kukuoa wewe ili kumponya mke wangu ambaye ni mgonjwa. Una uhakika ukinioa mke wako atapona? Na asipopona je? Buya kegima omwanchi omori o Getembe TV, rituko ria Jumatatu, tariki eyemo omotienyi o kianda, omwaka bwe chilifu ibere emerongo ebere na etano, ekionga chinsa isano na ibere ase enchera y'obweng'e. Inche nkoroga Catherine Nyaboga, Veni Nyaboka, korwa ase omonwa bw'ebimanyererio, Mark Wilson nere okoneka buna chibicha echi na amariogi, ngoikera chire ase enchera ere y'oboikeranu karanse ki obe naintwe goika omoerio, Tokomanya egati y'aria abere kagwateka korwa ime na isiko y'orogongo rwa Gusii, anene mono korwa ase ensemo eria ya siasa ne chinsemo ao ao. Na togochaka, omowaziri omokoro bw'oborendi bwa ime Daktari Fred Matiang'i nigo arure okoboria gochia ase abanto koba abatoereru na kobeka omorembe bosio bw'obochori bore motwe bw'omwaka 2027. Gokwana ase ekanisa eyemo ime ya Molo nigo amoachirie chinkwana chi'egati y'abarai Anene mono korwa eserekari abo bagokwana igoro y'oboibi bwe chikura bosio bw'obochori obwo ase ensemo ende nigo aenekeirie abakenya gochia kogenderera koumerana nabarabwo kweroberia bosio bw'obochori obonene na koboria abakenya bakore ogochora okuya naboigo baimokie ebitambokero ebiya birachie kobakonya ase ogoechorera abarai barachie koigwa amagani abo. Tukae kwa amani, sisi tuweke amani na tuweke ujirani mwema na kila mtu, tushirikiane na wale tuko nao. Sasa niwaulize hivi, ndugu zangu na dada, hawa hawa akina Dani hawa mnaona tunafanya kazi nao, hawa Zaki tumekuwa nao, hawa ni watu tumekuwa tukifanya kazi nao, wengine tumekuwa kwa masomo. Sasa mnaona kuna shida tukiwa na hawa kama si ni ndugu zetu hawa? Yeah. Tuishi namna hii tafadhali. Na mimi nawaomba wananchi, wakati mwingine tunatoa sababu zingine ambazo hazina maana. Eti mtu anakuja mbele yetu anatuzungumzia, anazungumza maneno ya aibu, alafu tena anasema yeye ni kiongozi. Wakati huu na uchaguzi huu unakuja, tukatae watu kama hawa na tusiwapigie kura. Mtu anaongea mambo yale, nimeona watu wengine wakiongea huko, eti wewe unajua kura isipotosha, sijui tutafanya namna gani. Unaambia nani? 62 years after independence unaongea mambo ya wacha nini kabisa, nitumie majina mengine hapo kwa sababu Inakupea haki wewe kuamua vile unataka kufanya na uchaguzi. Usisikize tafadhali kasumba na ile siasa mbaya ya watu ambao wakati mwingine huenda ikawa hawana akili timamu. Unajuaje? Wanakuambia mambo ambayo eti wewe usifanye hivi ufanye hivi. Nyinyi watu wakubwa, mnapanga mambo yenu, mnajua vile dunia iko, mnaangalia, mnataka vile mnataka nchi yenu ipangwe, na tunawahakikishia kwamba wakati wote tukipata nafasi tutakuja kukaa na nyinyi tuendelee mbele kupanga mambo vile tunaweza kuendesha nchi yetu hii mbele. Lakini la mwisho, tafadhali nawaomba tukae kwa mapenzi, tukae kwa umoja, tuwe pamoja. Sisi ni wamoja, tusijali kabila, tusijali nini. Tunataka wakati huu wa uchaguzi, tukianza mambo ya siasa, kila mtu ambaye anaishi hapa Molo, anaishi Elbagon, anaishi Nakuru akae kwa amani na usitishwe. Najua kwamba wakati huu ukifika, you will do the right thing. We trust you and we love you enough and we believe that the Lord will bless you and guide you to do the right thing. Togoika ase ensemo eria ye chisemi abarai b'ekiombe kiaborokia kia KNUT bakorawa na Kennedy Nyamwanda oyio ore omokonyi bw'omogachi ase ekiombe ekio nigo besokire na koimokia ebirengerero ao anene mono igoro ye chinkwana chi'omorai bw'ekiama keria gia ODM Omosike Raila Odinga buna oboteneneri bwa chisemi nigo ose bogende ase chiserikali chie chikaunti. Gokwana korwa Nandi East chingaki chi'egeikaro nigo batebire mpagwancha oboteneneri obo bogende ase chikaunti ase batebire gati abakora emeremo ase chikaunti nigo babeire bagoetera amakong'u amange anene mono abarimu ba ECD. There are a few issues which teachers are not happy with. This issue which was raised by one, the former Prime Minister Raila Odinga, that education should be developed to the counties. I want to state here now that as teachers, we shall not allow education to be developed to the counties. We shall not. And let's not anyone imagine that the education can be developed unless they want chaos in the education sector, which we equally are not ready to have. As teachers, we want our peace, we want to teach, we want the education to remain in nationally, and that is the way to go. Anybody thinking otherwise is getting it wrong. So I want to appeal to the government not to listen to the politician that the education should be developed, because we are aware that the counties have problems in paying the ECD teachers. Yes. The ECD teachers are underpaid. They are given peanuts. And even their salaries get delayed. Yes. 2 months, 3 months, they have not been paid. Look at the doctors and the nurses. They are never paid at the counties. Yeah. So we don't want to go that way with the education sector. Chechio gose ase ensemo yende nigo abaraya bo bakwanerete omorobiro o capitation gose chibesa gochia ase chisukuru ase batebete okonyorwa gwe chibesa echio nigo kwaremaire omorobiro o CBE na koboria eserikali etome chibesa gochia ase chisukuru mapema naende chisaine ase boigo bakwanerete aborokia ba junior secondary school gose JSS. We have an issue with capitation. I'm appealing to the Ministry of Education and the government to look at it, because it is affecting the smooth implementation of CBC curriculum. CBC, that is competency-based curriculum. How can you nurture the competency in the children without funds? We want funds to be availed in time and the correct amount. 50% first term, 30% second term, and 20% third term, so that the ed teachers can run our schools well, so that our teachers can have funds to be able to nurture the talents amongst our children. So we want to appeal to the government to make sure that the funds are availed in time and, and, and in the right amount. Also, we have issues with the junior secondary school teachers. So far, we are working very well, and I want to appeal to the head teachers to make sure that there is peace in stations. Don't allow teachers to be having staff rooms there, others having staff rooms the other side, such that we have primary in their own staff room, junior secondary in their own staff room. These teachers belong to the same institution. Yes. Though it is junior secondary and the primary, but they are under one head teacher. Let us have peace in the stations so that delivery of curriculum can be done well. So I'm appealing to the teachers to coexist peacefully for the sake of the children. Barai aa korwa ensemo ekwereka Kenya moja ngeti abo omoseneta wa Nairobi Edwin Sifuna, omojumbe Cliff Gisairo, omojumbe wa Mchomba na abande nigo bagenderere komochia omowaziri bwa obochenu omosike Aden Duale igoro y'obokurumi bogenderete ase omorobere bw'obobwania Osha. Abare abo nigo batebire nigo barache goika goikia omoswada bosi bwa ebunge bw'okomoaka isiko omosike Aden Duale. According to the United Nations report, every minute in Kenya, every minute in Kenya, 3 babies are born. Every hour in Kenya, according to the United Nations report, 153 babies are born. Duale, wakati unaleta kizungumkuti cha SHA, watoto 156 in Kenya in every hour can die. When you are playing around with the SHA system, when you are playing around with grammar, kutuandikia kule kwa mitandao, when you are throwing answers right, left and center, Duale, I want to remind you, as you play with your games, 156 children are being born every hour and can die. Kwamba SHA haifanyi kazi. Tukirudi bungeni, mswada wa kwanza wa kumwondoa waziri wa kwanza utakuwa wa Duale. Duale aende nyumbani. You cannot destroy the health of a nation. Hii ndio uhai wa kila mtu. Hata unaweza iba mabilioni, ukose kujenga barabara, ukose kujenga mashule, lakini kuiba pesa za wagonjwa, huyo ameshikwa na kichaa. He is not a normal person. Wabunge wa kitaifa wamesema hapa, sisi kwenye Senate hatuna nguvu ya kutimua waziri, lakini tunataka kuwashinikiza nyinyi ambao mko kwa National Assembly. Najua signature ziko tayari. Huyu Duale, wakati mnatoka recess, muhakikishe mswada umeletwa, kwa sababu he must take political responsibility ya wizi ya pesa ya wananchi ambayo inafanyika pale kwenye SHA. Morai bwensi ya Kenya, Daktari William Ruto nigo atianire guchia kogendera gokora amagendero ao atari kogoswa nonde bwensi. Gokwana korwa ekaunti ya Siaya nigo atebete nigo arachie kogenda kwagacha chikanisa ase boigo amochetie abamereri abaye ba gesiasa ase okogendera komoroka amarieta batabwati mirobere gose agenda ende yonsi engiya gochia ase abakenya. Kenya. The opening ya katiba ya Kenya inasema we the people of Kenya, acknowledging the supremacy of God of all creation. Yaani kabla hatujasema ofisi ingine yote tunasema nani? Tunasema Mungu. So wale wako na kisirani na sisi na Mungu, shauri yao. Waende wasome katiba kama hata wameshindwa Biblia. Na mnajua Yesu anaweza kurudi anytime. Sasa just imagine Yesu arudi, sisi tuko manyumba yetu, hii cathedral iko itakuwa makosa makubwa sana. So lazima tumalize hii cathedral. Mupende msipende. Hapa namna gani? Hapo tu peke yake ndio naweza kuruhusiwa kusema msipende, mupende msipende. Watu wengine ambao hawana mpango, hawana sera, hawana ajenda, wanamangamanga wakisema sijui one term, Kasongo sijui nini. Mimi nataka niwaambie, mnanielewa? Wale watu wa ukabila, wale watu wa chuki, wale watu wa shares, si mnawajua wale? Hawana ajenda, hawana mpango, hawana sera, hawana akili. Nyinyi mnanielewa? Mimi nataka niwaambie wale majamaa, sawa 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 sawa, niwaambie wale majamaa, tulikuwa na Tibim, tukawa na Tialala, tukawa na Ria. Hiyo yenu ya one term na Kasongo ni kidogo sana. Tutawanyorosha asubuhi na mapema, mutapotea. Television araye kore kionga chinsa isano na ibere ase enchera ya obweng'e, korende ayio na egati yare ng'endete kogosangereria nche gokoretera chikoraga chinsa ikomi, inche nkorokwa Catherine Nyaboga Veni Nyaboga korwa ase omona bw'ebimanyerio, Mark Wisi nere okoneka buna chibicha echi na amarongo goikera chire ase enchera ere ya obwekano ntware oboria oborobia ase emerobo ya Getembe TV erachike ogochira embe ase eka getari egetambe, twaumerane chika chinsa echi ikomi. Eduka y'obomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka echorire erio kobwatoka chirangi chia Crown Paints eyio ere ecompany namba eyemo eyio ekorosia chirangi ime y'ense eye iga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyire ase okoroisia ebinto biria bikomenya ase egeka ngokwanera chirangi echio boigo chire chie chibrand ao ao echio chire chingiya kerage. Chirangi echi iga nigo chire chi'ebirengo ao ao, buna bono mbabwate chirangi chi'ogoakwa ime y'enyomba, isiko y'enyomba, chiria chikomenteranigwa amaguta yaani oil, naboigo chiria chi'amache. Inyora ng'a chirangi echi iga nigo chire korwa ase chiria chie rigori rike, riria ria gati-gati, goika rigori ri'abanto abating'u. Boigo ime ya Uhuru Superstores Nero eduka yoka eyio ebwate emixer eyio egwochogania chirangi goika buna oraganie. Ochoganerie erangi eye iga ase eduka eye iga ya Uhuru Superstores nabo okwegena buna ekala yao gwatagete nigo kwayenyora bw'ekeranu. Totarere rero erio bwenyorere abamanyi naboigo eneke ng'a enyomba yao gose ase omenyete gose chire chi'ebiasara nchibwate okororekana okuya na ayonsi Nigo araikerane ekero otumegete chirangi chia Crown Paints. Eduka eye iga ya Uhuru Superstores nigo egotoka ase enyomba ya Uhuru Complex ime y'omochie bw'obosongo eyio erang'e neduka ya Safaricom. Boigo ngotoka bare ase enyomba ya JM Towers eyio ere ang'e nebenki ya Credit Bank. Ase amange, bakera esimi goetera ase chinamba chiabo 0111161500. Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani.